kaphere thulo. Pu-an ajo keding ke Sixth Schedule along ta Karbi atum Dimasa ba tribe atum an ke chininedetlo. Lasi hala election ahut ha vipon aling viponlo, pamanghu aling pamanghuponlo. Dak ke Sixth Schedule pulote dak ke phakok thanni. Lapen pharo isi lapu-ansi kapetanglo, lahelo Sixth Schedule alanglitum ateng ke. Non ke chinithudetlo, phakok athan ke Sixth Schedule kali. Anke la netum thanthuretlo, aning kethi thu, lasi thanthu monit atum aphan kapachini apotsi aning kethi. Seta ilitum chinilo, ke English pen ta kipu do, kachini helo jakong. Knowledge is power. জনাটোহে শক্তি বুলি কৈছে। মানুহে যদি জানে, এইটো তাৰ শক্তি আছে। কাৰণ আইনত যদি ইয়াত, ফৰ এক্সাম্পল, মোৰ CrPCটো নাহিলে, IPCটো আছে। যদি CrPC এটা তাত লিখা আছে, ছেকশ্যন 162, ছেকশ্যন 162 CrPC, তাত লিখা আছে যে আপোনাক পুলিচে ধৰি লৈ গ'লে আপোনাক পিটি মাৰি পেলাই আপোনাক যিটো পুলিচসকলে ভাল পায় সেইটো কথা ক'ব লাগে বুলি ক'ব। যে আমিও মানে উপায় নাই, এইটো কৈ দিব। ভয় কৰিব নালাগে, তাত লিখা আছে 162। ভয় কৰিব নালাগে, যি কৈ দিলে কৈ দিব, কি আছে, দৰকাৰ নাই। আৰু তাত লিখা আছে, পুলিচ আগত কোৱাটো কোৰ্টত সেইটো গ্ৰহণ নকৰে। এইটো কোৰ্টে গ্ৰহণ নকৰে। ঠিক হৈছে, সঁচা হৈছে বুলি নকয় কোৰ্টত। পুলিচ আগতে কৈছেতো। হয়, মাৰি পিটি পেলাই কৈছে, কোৱাইছেতো। দৰকাৰ নাই, মই নাচাওঁ বুলি ক'ব জাজে। সেইকাৰণে যদি সেইটো আমি জানো, তেতিয়াহ'লে আমি মাৰ খাবলৈ দৰকাৰো নাই। কি যিটো ক'বলৈ ইচ্ছা আছে, তে পুলিচ কোৱা মতে কৈ দিব, কি দৰকাৰ আছে, নহয় জানো? পিছত জাজৰ ওচৰত সঁচা কথাটো কৈ দিব। সেইটোহে কথা। এইটো 162 section, CrPC, CrPC বুলিতো criminal procedure code বুলি। ক্ৰিমিনেলসকলক কেনেকে ধৰিব লাগে, তাৰ কি কয়, এইটো তাৰ পথ। Criminal procedure code. এইটো মই সেইটো কৈছো তো যে জানিলে আমাৰ শক্তি আছে। এতিয়া ছিক্স শ্বিডিউল নজনাৰ কাৰণে আমি নাজানিলো, আমি ভাবিছো EM, CM সকলে আহিব, তেওঁলোকে আচলতে একোৱেই নাজানে, তথাপি সেইফালে ওপৰত ৰঙা লাইট লগাই নিব, গাড়ীত পিউ বুলি ক'ব, এতিয়া আমাৰতো উ বুলি, নহয় জানো? বহুত জানিছে বুলি ভাবো, কিন্তু তেওঁলোকে একোৱেই নাজানে। এতিয়া আমি জানিছো, ৰাইজে এতিয়া জানিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে, সেইকাৰণে তেওঁলোকে বেয়া পায়। মোক কৈছে, তেওঁ বোলে ছিক্স শ্বিডিউলৰ বাপেক বুলিছে। মোক কৈছে। মই কৈছো, তেওঁলোকৰ, আপোনালোকে তেতিয়াহ'লে কৈ পেলাই, বুজাই দি পেলাই, ছিক্স শ্বিডিউলৰ গ্ৰেণ্ডফাদাৰ হ'ব নি? হ'বই, নহয় লওক না, নহয় জানো? Nephan ke Sixth Schedule apo pusi nai pu. Alanglitum ta than bare dun he. Than bare ta Sixth Schedule aphu man he. Kopi laga dorkar itu. Itum patha dunde le. Aphu aman he. Papi aman he. Itum patha dunde. Ako lake itum ning karong thupo he lake. Itum teacher de dunji. Lason lake thekte. Mesen alam lake. Lasi, ilitum kitap kachinine, ilitum Karbi atum, ba tribe atum ke kitap ta porhe uhi. Porhe sele tu. Lasi nelitum seminar klembom, klembom, theklonglo. 2000 aningkan pen seminar klemlo. Seminar keklem Krungsai along keklem pen theklonglo. Karbi atum kamatha pangkreve. Tribal atum an dalo. Kamatha pangkreve, lapen pangkreve isi abangke mathakra. Mathakra, pangkreve, lapen chini ingtungte, lahelo kaheno, nai bang. Bang kre-ave matha krang abang ke, hei kok matha bemi kro pura dep dep de, hala ta o, puji mene hedi. Aru pa matha krang abang seta, dero hidi, serang matha nun, pule matha ji mene o, puji hedi. Seta ingtung ti ko bang jo meling bei than sene ini ni di kito ne. Ko ki ke di chini ingtung ti. Yo, lapulo de la kesung. Lasi ilitum kachini kangtungte ado, ilitum EM, CEM atum ta kachini kangtungtelo. Lasi kitab along than re kaning chichurong lo ke. Lapu jo. Anke kopilo. Sixth Schedule ke ajahak atum pulo, J I Kathar le Sixth Schedule kapinchong le ide de pu. Ni Sixth Schedule pinchongche di ni. Kapinchong ke di pulo bang ni mahak ke pu di bang pinchong ke cheng lagi. Lapen ako puthu. Laso J I Kathar, laso 9000 pu. Ai halatum ke, laso 9000 apar panchayat memu pu ke pudun tu. Athema kopi apot 9000 kaheno ta, lake J I Kathar si ningje. Pu ya harbar ma. Lasi ne ningje jelo ti nangtum ne ningje non ho. Oh, Karbi arong committee lo ke, te lake. Kopisi panchayat, halake panchayat pu di, pon bangpho, pu aphan. Bangpho a-committee pu aphan. Lake hala itum India cinema along theklong longlo ke di, sarpanch atum, mukhia atum, ha rong angbong thengpi arum totrong titi he. Kachingvai ahem ta ave, thengpi arum ti totrong titi. Hala helo, lake nelitum IAS training ahut ta laso alam nelitum aphan nangthan peme akitap ahut ta neli longlo lake. Halatum ta kecheng ako pen ta me ta mesen, alam nelitum aphan ke. Alanglitum aphan ke mesenlo hala. Lapuson thaksi 9000 ta ilitum aphan mesenlo. Non itum pu ke 9000 le nun ke hala bang apot ke-en nangne. Dak constitution alongsi ketok do. Panchayat ke nangtum en nangne, nangtum amethang a-committee le en non pu. Committee pu ta nangnelo. 9000 nangmethang amen ke. By whatever name called pu. যি নামত হ'লে হ'ব বুলি কৈছে। কমিটিটো যি নামত হ'লেও হ'ব, এইটোকে লৈ লওক বুলি আমাক কৈছে। এইটো 243, Sixth Schedule, কনষ্টিটিউশ্যনৰ 243D, clause D, তাতে লিখা আছে এইটো। আমাক ফ্ৰী, আমাক অট'নমি দিছে ল'বলৈ। আচ্ছা, আমি কেনেকে ছিক্সথ শ্বিডিউল আমি পালো? ছিক্সথ শ্বিডিউল পোৱা কাৰণটো হৈছে আমাৰ ডিমাচা, কাৰ্বি, খাচী, জয়ন্তীয়া, গাৰো, লুচাই, নাগা সকলোৱে আমাৰ নিজৰ দেশ আছিল আগৰ পৰা, আমাৰ ৰজা আছিল আগৰ পৰা। সেইকাৰণে আমি এইটো সুবিধা পালো পাবলৈ। কাৰণ যেতিয়া 1947 চনত যেতিয়া স্বাধীন, তেতিয়া সময়ত যেতিয়া সংবিধান লিখিলে, সেই সময়ত ক'লে যে আপোনালোকৰতো নিজৰ নিজৰ দেশ আছে, সেইকাৰণে সেইটোকে থাকক বুলি কৈছে। আপোনালোকৰ নিজৰ ল আছে, নিজৰ আইন আছে, সেইটোকে থাকক। ভাল আইন আৰু কি ধ্বংস কৰিব লাগে, এইটো বুলি ইয়াতে কৈছে। এইটো constituent assembly debate কিতাপ। এইটো আৰু আছে এনেকা নাইন ভলিউম, নটা ভলিউমছ আছে এনেকুৱা। আৰু সেই ভলিউম নম্বৰ 2, semson সিং ইংতি কোৱা লিখা আছে। চেমচন সিং ইংতি বুলি নাম লিখা আছে তাতে। তেওঁ চেমচন সিং ইংতি তেতিয়া কৈছিল, তেওঁ কৈছে যে আমাৰ ট্ৰাইব মানুহে ইলেকশ্যনো কণ্টেষ্ট কৰিব লাগে বুলি তাক কৈছে। তেতিয়াই কৈছে। আৰু কৈছে, ভোট দিলে, অন্য মানুহ ভোট দিলে আপোনালোকৰ দিগদাৰ হ'ব নেকি? দিগদাৰ হ'বতো বুলি তাক কৈছে। ভোটটো আমিহে মাত্ৰ দিব লাগে বুলি তেওঁ কৈছিল। এইটো। সেইকাৰণে এইটো আমি বনোৱা কথা নহয়, আমি কিতাপৰ পৰা চাই পেলাই ক'লো। সিং ইংতি 1948ত মৰিলে, তেতিয়া আমি নাজানো কেতিয়া তেওঁ কেনেকা, কি কয়, চেহেৰাও এতিয়া গম পাইছো। আমাৰ ঘৰতো আহি থাকে, আমাৰ গাঁৱৰ মানুহে, আমাৰ গাঁৱতে জন্ম হোৱা, সেইটো আমি চিনি পাওঁ। মইতো পুনু বুলি, আমি তেওঁ পুনু বুলি কওঁ। আচ্ছা, আমি নিজৰ ৰাজ্য আছে, সেইকাৰণে কেতিয়া তেতিয়াহ'লে আমি ইণ্ডিয়ান মানুহ হৈ গ'ল? আমি আগতে ইণ্ডিয়ান মানুহ নাছিল, কিন্তু যেতিয়া আহোম ৰজাসকলে নিজৰ ভিতৰত কাজিয়া কৰি পেলাই মানসকলক, তাৰমানে বাৰ্মিজসকলক মাতি আনিছিল, মাতি আনি পেলাই বাৰ্মিজসকলে ইয়াত অলপমান অত্যাচাৰ কৰিছিল বুলি কৈছে। কিমান অত্যাচাৰ কৰিছিল আমি আচলতে নাজানো, অত্যাচাৰে কৰিছে নে নাই এইটো নাজানো, কিন্তু তেনেকে কয়। তেতিয়া আৰু এটা আহোম ৰজাসকলে, আহোম দেই, আহোম ৰজাসকলে ব্ৰিটিছ ওচৰত, ইংলিছসকলৰ ওচৰত কেলকাতালৈ গৈ পেলাই অনুৰোধ কৰিছিল যে আমাৰ তাত আহি পেলাই আমাক সহায় কৰিব লাগে বুলি। সহায় কৰিবলৈ আহিছিল আৰু তেওঁলোকে মানসকলক খেদিলে ইয়াৰ পৰা। মানসকলক খেদি পেলাই যুদ্ধটো শেষ হৈ গ'ল। যেতিয়া যুদ্ধ শেষ হোৱাটো এটা লামদন চেতক, এতিয়া এটা এগ্ৰিমেণ্ট, এতিয়া সন্ধি লিখিলে, আমি চহী কৰিলে, এইটো ইয়াণ্ডাবু সন্ধি বুলি কয়। ইয়াণ্ডাবু সন্ধি, ইয়াণ্ডাবুটো এটা সৰু গাঁও আৰু এইটো এটা নদী, সৰু এটা নদী, এইটো বৰ্মাত আছে। কাষত এই গাঁও আছে, তাতেহে এই ইয়াণ্ডাবু সন্ধিটো চহী কৰিছিল। সেই চহী কৰা দিনটো হৈছে 1826 চনত ফেব্ৰুৱাৰী 24 তাৰিখত। 1826 aningkan, Thangthang achiklo 24 arni si Yangdabu along sohi kepilo. Halabangso arni pensi ilitum aphan India arlo papidundunlo. India arlo ilitum aphan apidundun tang, amat kaprek akhei kaprek itum aphan apidundun kali. Ingraji atum aphan apidundun itum aphan. Ilitum aphan pidundunlo. Acha, pidundun choklo. Anke Ingraji atum ke pirthe adang si kahohon monit. Halatum ke thek-o. Amatsi ilitum aphan theklonglo, la inglong aso atum krek-ik atum ke yo. Hala kechi atum, amijang hi atum ason kali. Halatum ke pachobai-o. Ilitum aphan pachobai ke. Lapu aron ta kaprek kaprek itum do. Lapotsi mesen aron alanglitum det pachejaponbom nang amethang aron pen pusi ilitum aphan partially excluded area pu a-line, a-order ilitum aphan nangpisi, ilitum aphan kahahon ke gotei kadokave amat ke hahon hedetsi, ason pen asonsi ilitum aphan hahon do. Komatne ke pithi, komatne ke toidun pon nangneppo. Akaprek ke ha nangtum klemlo. Na, pusi ilitum aphan nangpulo. Lasi halaso ke ilitum pinpo ta do, habe ta do, lapen ngophong asar atum anta ingtang soi pulo hala British ahut. Lasi British atum nangtum ta recho do pu chini, nangkachini kangtungji aphansi British a-governor itum Karbi Anglong vanglo, recho aphan nangchetong, Karbi arecho aphan nangchetong. Lapen halabangso a-Karbi arecho amen abang Pakalang Lindok. Neli kachini ateng ke Pakalang Lindok, alangli. Halaso Lindok pu non ason kali. Halaso ajakong dolang, klar lang halo, Ronghang Rongbong ta halaso. Hithi ta kethe pido hala ta. Non anta hithi adim kubom he, hithi pamjai bom non ta. January achiklo hithi pamjai, hithi kave ta. Non kavelo, aphrang ke do. Nelitum ta, neliphu atum ta dukan do hara. Neli non ading do ha dukan he, nelitum bihek ko peta, kaya than than. Ha dukan do hara, pulak do. Lason, lasi hedi. Recho aphan nangchetongji aphansi vangsi nangchetonglo, Pakalang Lindok aphan. Pakalang Lindok ta recho pakalang non ason kali. CM aphan kaperi nangji akarbar avelang laso. Lapot, lasi recho abang ilitum governor aphan pulo, areng melo governor aphan. Toyo roja, moyo roja, cigarette eta de. Namasi cigarette ta ke mong rapet lo. Lapu ye. Ansi recho do ahok lo. Ingraji atum ta chinilo. Lasi 1946 kan ke alanglitum nangchedam thulo. 1946 na? 46 চনতটো ইংলিছসকলে ঘূৰি যাবলৈ আৰম্ভ হৈ গ'ল। তেতিয়া দেখিলে যে এই আমাৰ ট্ৰাইবসকলত ডিমাচা হওক, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তেনে আমাৰ নিজৰ ৰজা আছে, নিজৰ partially excluded area আইনৰ পৰাহে চলাই আছিল। পুৰা আমাক যেনেকে আজিকালি দিনৰ চলোৱা নহয়, আমাক ফ্ৰীডম দিছিলে, আমাক স্বাধীন দিছিলে, আধা স্বাধীন আমাক দিছিল। সেইকাৰণে তেওঁলোকে আমাক ক'লে যে